Ainsi, lorsque, plongé dans ma douleur mortelle, hier, en soupirant, j'appelais Eucharis, elle parut soudain. La voici, me dit-elle, qui cherche son amant dans les murs de Paris. Oh Dieu, et son aspect mon âme fut ravie. Je courus me jeter dans ses bras amoureux. J'y demeurai longtemps, et, plein d'un trouble heureux, je la nommais mon tout, ma lumière, ma vie. Je ne me lassais point de contempler ses yeux. Les ombres cependant enveloppaient les cieux. Eucharis, dans son char, me conduisit chez elle. Ô char propice, et toi, réduit délicieux, vous savez si son cœur alors paye à mon zèle. L'œil humide de joie et d'amour enivré, tête à la fin, tous les deux nous soupâmes. Je tenais ses genoux entre les miens serrés. Ce doux rapprochement semblait unir nos âmes. Ciel, que le moment fuit, que les plaisirs sont courts. Déjà la lune errante, aux 2/3 de son cours, sous des nuages noirs se perdait éclipsé. L'air sonnait minuit, il fallut nous quitter. Il fut un temps, hélas, plus cher à ma pensée, où, fascinant les yeux d'une foule insensée, je pouvais jusqu'au jour impunément rester. Aujourd'hui, tout s'oppose à mon doux stratagème. Un beau-père inquiet, prêt à rentrer soudain. De mes nouveaux argus, la vigilance extrême, et ce portier rôdant de la cour au jardin. Mais qui peut arrêter l'impétueuse ivresse, un cœur brûlant d'amour et que le plaisir presse? Trop certain des périls contre moi assemblés, je balançais encore, et mes regards troublés attendaient mon arrêt des yeux de mon amante. 3 fois, d'un long baiser sillonnant ses appas, je m'éloignai. 3 fois, je revins sur mes pas. Enfin, les yeux remplis d'une fureur charmante, la divine Eucharis, un mouchoir à la main, dans l'alcôve, en riant, me poursuit et m'arrête, et du bandeau nocturne environnant ma tête. Le sort en est jeté, me dit-elle, et demain, nous verrons quel détour Vénus, que je réclame, saura nous inspirer pour sortir d'embarras. Aujourd'hui, cher amant, je te tiens dans mes bras. Je n'examine rien, je suis tout à ma flamme. Je brave et mes tyrans et leur affreux pouvoir. J'ai trop longtemps langui dans mon lit solitaire. Ciel, après 3 mois, me permet de te voir. Que l'on découvre ou non ce fortuné mystère, tu resteras. Oh Dieu, que j'aimais son cours. Elle vole à la porte et ferme les verrous. À me déshabiller m'enhardit la première. Laisse tomber sa jupe et souffle la lumière. Cependant, le vieillard arrive à petit bruit. De ma visite étrange aussitôt on l'instruit. Il monte suffoqué de colère et de rage. À ce moment fatal, rappelant mon courage, j'ai invoqué tous les dieux en pareil cas surpris. Il vient, il hurte, il frappe, il appelle Eucharis. Eucharis en mes bras feignait d'être endormi et n'osait respirer et ne rebondait rien. Moi, je l'avouerai, je goûtais quelque bien à sentir battre ainsi le cœur de mon ami. Sans doute la barbare, à ma perte obstinée, feignant de prendre alors le parti le plus sage, en défendit que mieux l'escalier détourné et crut plus sûrement me saisir au passage. Il se trompait. L'amour veillait sur mon destin. Quand le bel Eucharis, un peu vers le matin, de l'excès des plaisirs eut lassé ma tendresse, je lui dis, « Lève-toi, mon aimable maîtresse. Si l'on me voit sortir, ton malheur est certain. Lève-toi, l'heure fuit, et le jour va renaître. Il faut tromper ton père et sauver ton amant. L'ombre nous sert encore, profitons du moment. Seconde mon audace. » Alors, tout doucement, de mes discrètes mains j'entr'ouvre la fenêtre. 2 draps encore brûlants de leur lit arraché, d'où voiles réservés à des jeux plus paisibles, l'un à l'autre liés par des nœuds invincibles, pendent le long du mur, au balcon attaché. Eucharis inquiète, en proie à ses alarmes, refusait à ce prix de se justifier. À ses liens douteux n'osait me confier, et, les cousant encore, les trempait de ses larmes. Enfin, le front couvert, au ferneux sur les bras, rassurant 1000 fois mon amante éperdue, je m'élance d'un saut, glisse le long des draps, le pavé retentit, et je suis dans la rue. Amour,
seul inventeur de ces heureux larcins, tu dérobas la fuite aux voleurs assassins, passant indiscret à la garde sévère. Non, l'amant, quel qu'il soit, n'a rien à redouter. Nul mortel à ses jours n'oserait attenter. C'est un Dieu qu'à genoux le monde entier révère.